Mermaid kiti eihon ngami iti ho hi thusima kisei dan le kisut dan ho hi ivet a ahile, aum mong mong hiding ginchatna lentah aumin ahi. Vannoi pumpi ahin mun chom chom in hiche ngami ho hi mihon ana mu dan ho video le lim lah hon jong tampi ahin vetsah un ahi. Hiche ngami kiti ho hi akeh khat achung lam se hi mihem mel put pua, anoi lam se hi nga tahsa apoh kit u ahi. Ngami thusim hi amun amun a kisei ho jong ina jahsa soh kei diu ginchat ahin. Hiche ho hi aum mong mong ahidem ahilouleh semthu thusim maimai ahidem tia ilunga iboipi kom jong aum jin ahi. Isei ma banga chun vannoi muntin gamtin mun chom chom ahin mihon hiche ngami ho hi amu uva video le lim ho a akapdoh u ti ho ahilouleh mi abang chun twipi thuhtah feet 3000 noilam ho a amudoh u ti ho, twipi lai ahilouleh twipi pang ahilou jongle ngami thisa gokeu kimudoh ti ho mun chom chom in thusim jat chom chom adim adoh in aumin ahi. Ahinlah hiche ho jouse chunga hin mihon aha gel thupi pen u le agel khoh pen u chu ahile, hiche ngami ho hi um mong mong hinam ti dohna hi ahin. Tunia hi hiche ngami ho amu dan ho claim ana bolnau thu ho tamtah lah a nga tobang in asei diu ahi. Akhatna dingin 27 May 2013 kum chu ahin, Israel a Kiryat Yam kitina twipi pang lah a amu thilsoh khat ahi. Hiche ni a chun tourist themkhat hi twipi pang lah ho a chun avah le un, amun ima ho chu ave le un ahi. Hitia avale lai u chun alah uva khat pa chun twipi panga song chunga chu thil lamdang tah khat ahin mun, hiche chu a phone in record ana boldoh in ahi. Hiche athilmu chu songpi chung khat a ipi ham khat atou chu amun, aga mu pat til a chun hiche thil chu mihem tahsa poh toh agong chu akilou in ahi. Ahinlah hiche a video kapdoh chu gal a kon akap ahi jeh chun akicheh jou pon, 2013 lai ma ahile phone camera hoi jong khuti tam nailou ahi jeh chun amaho jong hin phone camera hoi jong aneilou hi maithei intin. Ahinlah ahithei dan dan a a camera zoom abol uva, anai a avet uva ahile, hiche athilmu u chu mihem hilouva ngami tahsa poh a kong a kona anoi lam chu amei um ahi dan chu akimudoh thei in ahi. Hiche ngami song chunga atou dan jong chu itiham kilom lou tah khat khun atou in ahile, hiche tourist ho le akom avel a mi ho chu alungdonsah mama jeng un. Ngami chu hoitah chan ave un, gal a kona ahi vangin amaho mit tah a amuchen thei jong aum kit un ahi. Hitichun mihon ahin vet ahi ti chu ahet phat chun ngami chu song chunga atouna a kona chun twi lah a chun akichom lha in amang pai tan ahi. Hiche thilsoh chu second ijat ham khat chomcha sunga soh ahin, ngami chu twi lah a akikholut jou jou a chun miho chu lungdong tah in ana lha in ahi. Hiche video ma chu gangtah in social media hon ahung viral pai in, miho chun hiche hi ngami aum mong e ti aphotchenna ding evidence ahi tin ahin la pan ngal un ahi. Ahinlah mi abang chun hiche hi mitlha a kimu maimai ahilouleh twi lah a ahing thei ganhing dang khat tou amu khel u hiding ahi tin asei kit un ahi. Hiche Kiryat Yam kitina mun ho lah mong mong jong hi masanga jong chu ngami ana kimu ji e ti thusima ana kiseina mun khat ahin. Hijeh chun hiche video hung viral doh a kona chun miho kinelna nasatah ahung hidoh kit tan ahi. Anina dingin 2007 kum chun Greenland twipi pamchen lam kai jep a twipi feet 3000 a athuhna mun lam a chun twinoi a ahing thei imama ho khol mihon twinoi kong in nei mangin twinoi lama thil ahing thei ima ho kholna aga nei un ahi. Hitia chu twipi noi lama chu akum suh jing lai un phutlot khat ahin kidang tah le lungdon kichat um tah thil gin khat hi ahin ja tauvin. Twinoi lama chu mi khat tou hin la asah ham ahilouleh apen gin tabang khun ahung kilang in ahi. Athil gin chu nidang phat danga kihe khalou hel ahi nan, ahinlah agin chu akicheh sel jengin twipi thutah noi lama kona hung doh ahi chu akicheh in ahi. Hitia thil gin ajah u chu hoiya kon hung doh hiding ham ti alungdong thei mama jeng un. Hiche athil gin jah u chu hiche a ging hi ahin, ga ngai mong mong u hite. Ahile amahon jong hiti chun a phone hon video record abol un ahile, hetman lou kah ahin a camera u chu ahin khoi khah got banga khun khot khat hi ahung kilang doh in ahi. Hiche khot hung kilhang doh amu u chu mihem a toh akilouvin ahinlah akidanna ajat chombehna khat anei kit in, ngami khut bangin avun ti ding ham, apan tobang akai anei in ahi. Hiche pen chu khonunga a video kapdoh u chu akai nai uva, avetnauva kona hi ahin mudoh thah bep kit u ahi. Hiche thilsoh hi kidang tah khat ahin, ajeh chu chubang twipi thuh tah feet 3000 noi lampeh a khut khat hung kilangdoh kiti chun dohna jat chom chom ahin semdoh in, hibang twi thuh tah noi lama chu ipi ganhing khut ahi ding ham, akisei sei jing ngami ho a ahi kha jing dem ahilouleh akihe khalou twi noi ganhing jat chombeh khat tou ahi dem ti hi alungdonna pen u chu ahi. Hiche thilsoh chu kidang tah le kichat um tah ahin, chua ana kalsong team ho jousen jong kidang asa un lungdonnan adim un ahi. Hiche video chu social media ho a ahung viral kit tan, TV show tamtah in jong ngami ho aum mong e ti photchetna evidence ahi tin amang un, mipi lah in kinelna nasatah ana soh kit tan ahi. Hiche amu u khut chu ngami ho khut ahi dem ahilouleh twi noiya ahing thei ganhing jat chom dang khat tou ahi dem ti dohna hi donbut thei hilouvin thil kidang khat in aum den tan ahi. Athumna dingin 2007 kum mama October 12 ni chun Australia a Great Barrier Reef kitina komin thil kidang tah khat ana soh kit in ahi. Chuni a chun mi khat hi twi jap mi diver kiti ho khu ahin, twi noi lama twi ajap a, twi noi ima ho ahoi dan ho agavet le lai a chun, akom avel a chun nga arong jat chom chom a hoi tah tah ho jong chu ama toh alhakhom un, twi noi lam chu athip chet in avet lom lheh jengin ahi. Ahileh hiche pettah chun thil khat hi nga toh kilou lou hil khat hi amaho lam jona hung kithol chu ahin mudoh tan ahi. Akom ahung nai deu deu a ahileh hiche thil chu agong le alim chu ahung kihechen deu deu in, twi noiya hing thei ganhing ho maimai hilouva ngami ana hi dan chu ahin hedoh tauvin ahi. Hiche ngami chu ol ol in ahung kithol phei in, mipa maijon lailah tah chu ahin hopa in akithol mang pai pai tan ahi. Angami let dan size chu mihem let dan sangin alen jo in, atahsa chu twi noiya chun nem jet in akitol le le thei in ahi. A video a chun ngami chu chentah in akimu thei in ahileh, hiche video jong chu internet a gangtah in ahung kithethang soh kit tan, miho kikah a ngami kimu thu a kinelna nasatah ahin lhut kit tan ahi. Hiche video hi ngami kimu kikapdoh ho lah a dinga jong akicheh pen le anai pen a kikapdoh ahi tin tuni chan in akihe jing nalai in ahi. Alina dingin 2013 kum a October 20 ni chun Spain a Mallorca coast a German tourist ho konga akitol uva, a trip mu nomtah a aman lai un amaho chun twipi chung ahoi dan ho le avet lom dan ho chu a camera uvin record ana boldoh un ahi. Hiche pettah chun alah uva mi khat chun akom uva songlah ho chu aga kap ma ahileh, thil kidang tah khat hi aga mudoh in ahi. Hiche akapna song chunga chun blue color thil khat song chunga atou chu amu in, nisalum chu akoi a, atahsa chu ol ol a achasah chu amu in ahi. Atahsa achasah dan ho chu mihem a toh akilou in ahinlah, milham maimai hidingin akilom pon ahi. Gal a kon, gamla tah a kona akapdoh ahi jeh chun a video chu akicheh jou kit pon, ahinlah a video a kona hetdoh thei khat chu ahileh, hiche vang hi twi noi ganhing maimai ho ahipoi ti hi akichen in ahi. Hiche video chu October 20 nia kirecord doh ahin, ajinga social media ho a ahung ki upload doh pai ngalna ho a kona chun, hiche video jong chu ahung viral lheh kit tan, mi tampi ho dingin kinel bou tamna ahung hi kit tan. Mi abang chun amitlha uva thil kidang khat tou amu khel u hinte tin jong asei un. Ahileh hilai a dohna lenpen khat chu ahileh, hiche video hi atah mong mong ahidem ahilouleh edit kibol thu maimai ahidem ti hi ahi. Hiche lima kimu hi ngami mong mong ahidem ahilouleh amitlha uva amu maimai u ahi atiu chu adih ahidem? Chutia amitlha uva amu u ahileh iti dana video a record kibol doh thei ham ti ho hi donbut theilouvin aum jing tan ahi. Angana dingin 2017 kum a October 10 nia thilsoh khat ana ve kit ute. Hiche thilsoh pen hi Hawaii gam a ahin, hiche nia chun huipi gopi kitho ana umin, athip jou nunga twipi ho chu angaina banga olchacha ahung kinon phat a chun, twipi panga chun tahsa kidang tah khat ahin lhohdoh ana dalhah den chu aga mudoh un ahi. Hiche chu mihon ngapi khat tou hidingin akoi un ahinlah, akoma naicha avet uva ahileh, Hiche thil chu ganhing maimai hilouva, akeh khat mihem, akeh khat ngapi ana hi chu amudoh tauvin ahi. Akonga kona chunglam sese chu mihem tahsa poh mongmong ahin, akhut teni jong mihem a lhehlheh in aumin, achunglam sese chu mihem tahsa poh mongmong ahin, ahinlah avun vang chu asalpon akinot in, nikhat nini masanga ana thisa hitaleh akilomin ahi. Amaiso ho chu kichatchat a um jengin, amit chu athopmin, aum lutsuh in, akam chu kahsa ahin, asam chu golden color ahin, agothet in ahi. Akonga kon anoilam kai sese chu nga a tobangin akilangin, ngamei bang khun ajumsuh in, twinoi ganhing maimai ahipoi ti kichen tah mu thei ahi. Hiche amudoh uva kona chun agama cheng miho lah a chun kichatna khat hi ahung um tan, agama cheng miho chun hiche lim amu ho chu video record ana boldoh kit un ahileh, social media in hattah in ahung viral kit tan ahi. Social media hoa kinel kibouna ahung pung kit tan, hiche thil chu atah mong hinam hilou ham ti kinelna chun amun tin chu alo dim kit tan ahi. Abang chun ngami tah mongmong ahi atiuvin, abang chun akisem thu ahilouleh aki edit thu ahi atiuvin. Ahinlah hilaiya dohna lenpen khat chu ahileh, hiche ngami ahin mudoh ho hi themcha bou kisei nalai ahin, akisei lou dimset jong aumin, hiche ho jouse hi adih mongmonga ahileh, twipi noilama hi mihem ten ahetdoh joulou u thil kidang asang aja a sim um nalai ding ahi ti hi het le tahsan khat chu ahi. Ahileh tua ihin seiu ngami kimu thu ho hi eiho gel dana atah hintem ahilouleh ajou hintem, ki edit thu ham ahilouleh milim ho bou kisema kikoi hiding ham ti ho hi eimaho lunggel comment section a hin share thei u ahi. Tunia dingin hichan chu hi intin, video kit a kimu kit dingin nabonun stay safe and stay blessed.